Sam number 136, a pêk ah chun 817 na nuai ahi. Sam number 136, châng 1 a kipat in châng 26 tiang a um a, zia hi a kidawng thu in vak sim le hin ka nuam a, ken châng 1na hung sim ka tin, nang in châng 2na hung sim un lang tichun, tawp tiang sim dingin kisa hitin. Sam number 136, pêk 817 na nuai, ken châng 1na hung sim ka tin, nang in châng 2na hung sim un la, tawp tiang, a tawpna châng 26na sim khawm dingin sa hiti. Aw Lalpa kiang ah kipâk thu gen unla, ama a pha ngal a, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. Aw Pathiante Pathian kiang ah chun kipâk thu gen un, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. Aw lalte Lalpa kiang ah chun kipâk thu gen un, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. Ama leh thilmak bawlpa kiang ah chun, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. Hetna vante siampa kiang ngei ah chun, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. Tui chung ah leite zâkmalte tuipa kiang ah chun, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. Vâk lopi takte siampa kiang ah chun, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. Jan ah vaihawm ding ah tha leh âksite siampa kiang ah chun, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. Israelte amau lak ah kipat hun puidokpa kiang ah chun, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. Tuipi san phel ni suapa kiang ah chun, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. Pharaoh leh a sepaite tuipi san ah himangthaipa kiang ah chun, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. Lal lopi takte thatpa kiang ah chun, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. Amorte lengpa Sihon thatpa kiang ah chun, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. A gam uh gochan a pepa kiang ah chun, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. Tawden ah i um lai ua ei hezingpa chu ama ahi, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. Hinna nei zosia aman a na piai, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. Aw vante Pathian kiang ah chun kipâk thu gen un, a ngilneina chu kumkhuan um ding ahi ngal a. Pauchapna hung nei ka pauchap tiu. Hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tu zingkâl thiam ka channa ding ua la thawkitna ni lopi tak mai, cholkâl khat â ding ah ni masa pen ka hinna un lei vel ah piak a, nangma biakna ding ah program ka la siamteu haw lei hetpi lei mat piak thilpiak a ten nangma ka bia ua, nangma chu hin a late ka ngaithau a, ka sakhawm ua, tu'hin la thu gen dingin ka kisingsa ua. He Pa, ka lungthim ngaituanateu nangma'n thu nei inlang, keima gentu hin la chate haw'n he leu la tite bep cha ka gendok a, ngaitha mipite haw chun ka het ding uh poimaw la sak bang tak ah ka het ua, ka hinnau ei siamphatu hi thei dingin nang in la thu ei malsawmpiak dingin la malsawmna ka don uh ahi. Ei subuai thei thil chuam chuamte phat in nangma'n ei vengbit intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Bible châng, Joshua bung 3na, Joshua bung 3na châng 13 ah kipat in 17 tiang hung sim ing ka. Joshua bung 3, châng 13 ah kipat in 17 tiang, a pêk ah chun 283na nuai ahi. Joshua bung 3, châng 13 a pat a 17. Leichung zosia ah Lalpa thuthung thingkuang zawn thiampute keng in Jordan lui tui a chotkhâk phat phat leh, Jordan lui tui a sak lam ah kipat hung luang suk chu tan intin, ding den in kisia vum ziang ta'n a, a ti. Chuleh mipite chu Jordan lui gâlkai ding ah a puanbûk chiat ua kipat a kipatdaw lai un, thuthung thingkuang zawn thiampute chu mipite âng in a chiau a, pawl tâk hun hileh Jordan lui chu a kam dim ah tui luang sek ahi. Thuthung thingkuang zawnte chu Jordan lui a hung tun ua, thuthung thingkuang zawn thiampute keng in lui gei ah tui a chot phat un, sak lam ah kipat tui hung luang suk chu a chawl ta'n, sak lam deu tak ah Zarethan kiang ah Adam khawpi kiang ah chun a bêm in a ding ta mai a. Chuleh Araba tuipi, Tuipi Thi lam ah luang suk chu a kang tan tai. Tichun mipite chu Jeriko khua zawn ah chun a gâlkai tau a. Israel mipi zosia lei hul ah a chiau a, a leng ua Jordan lui a gâlkai masang siau chu Lalpa thuthung thingkuang zawn thiampute chu Jordan lui lai tak in lei hul ah chun a ding den tau a. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n chan chiat un malei sawmpiak ta inla. Pathian ni masa khan thumatna ti gen a, zani tâk ah i upa'n thupiak thak thu gen a, zia chu le ka gen nuam ahile le, tun tâk ah hin, tu zingkâl ah hin Jordan lui ah kipat in zil lai tamlo cha vak zil leng ka nuam ah, a ziak chu Pathian ni masa thumatna ti thupi mang i hi ziakin ti in, Jordan lui ah kipat zil lai dingin ka hung gen nuam a. Bible sutte haw'n a la sutnau ah chun Joshua hi Jesu etsakna ahi, represent, Jesu represent ahi, ti'n a la gen u. A ziak chu Joshua in mipite, Israel mipite haw chu Kanaan gam puilut ahi ziakin, Kanaan gam luapi ahi ziakin ahi, ti'n a la gen sek ua. I Lalpa Jesu Khrista'n kochuamte haw ei pui in, van Kanaan gam ei luapi ding, van Kanaan gam ah ei chênkhawmpi ding ahi ti i hechian, i muchian ma ma zing u. Israelte khangthu, Aigupta a um lai ua kipat ah a hung pawtdaw ah Kanaan gam tiang a lut chan thu khu pha tak cha i sim ahileh, study i bawl ahileh, Khristian hinkhua ding kituak tak mai in a gen a. Zia bep chu hilo in, Bible pumpi a chawm lam ah hettheina in le a um hial in ka mu thei, mu thei in a um ahi. Aigupta um lai ua pat ah a hung pawtdaw danteu haw, gamthip gam a um laiteu haw leh Kanaan gam a lua danteu haw pha tak cha i sut ahileh, sut kham a ting a, thanop ma ma zing le ahi. Israelte haw'n Aigupta gam, Egypt gam ti tin, suak leh sal gual ah sawtpi la um ta, a hung pawt lai ua khan Pathian in tuipi san kha a kikhensak ahi ti, dan ah Sam number 136 i simnau khan le mu in a um a, a la kigen le ahi, Thuthung Lui, Exodus ah khan le a la kizik um ahi ti kha i mu ahi. Tuipi san a gâlkai theina ding ua khan Israelte'n bangma nasep a nei pua a. Pathian in tuipi san kha a kangsak a, tuipi san, tuipi luanna mun chu lei hul a suaksak a, a mi Israelte chu a gâlkaisak ahi ti i hetsa, i musau le a la hi ahi. Israelte'n bangma a la bawl pua. Tui a va ting pua, tuipi san kha nâk lam a va ting sese pua. Amau ting a ngai puai, Pathian in a kangsak ahi ti i hechian ma ma zing u. Zia khan Bible sutte haw'n le hoi tak cha sut u, i et to det det ahileh, Israel chate haw Aigupta gam pat a suakchâtna ding ua zia kha poimaw ahi ziakin Pathian in a bawlpiak ahi. Tunin ei uh Khristian kitite haw hile, gitlona Setan thâng ah pat i pawtdaw theina ding ua chun, eima ha pan eima nasep kha hilo in Pathian nasep ah kha kingak ah, Pathian nasep hetchian ah muangna ah khan bitna um ahi dan muchian in a um a. Aigupta gam chu khawvel, Aigupta gam ah lengpa chu, Pharaoh chu Setan, khawvel thuneipa, khawvel vaihawmpa a la ti sek uh kha, mite'n a la gen sek u. Ti chu i het u le ahi. Zia gual ah chun Aigupta kipat ah a suakchatnau kha Pathian nasep. Zia gual ah chun ei u le Setan suak ah pat zalenna chu zani tâk in upa'n le gen ta, Pathian hepina, a chapa Jesu Khrista a hinna hung piak ah ei u â ding ah bukim tak mai na hung sepna, zia chun suakchatna nei i hi dan a kichian ma ma zing a, Pathian nasep kha kingak ngam a ngai a, hetchian ngai ahi ti a kichian a. I Lalpa Jesu Khrista'n hukdamna nasep bukim tak mai in a sêm ta, zia kingak ngamna chu hukdamna ahi dan i mu chian a. Ka vak gen nuam chu, thagau hukdamna i channa ding ua chun eihaw lamkai a sep ahi pua, Pathian nasep dan i mu chian ah i hetchianna chu a hun a. Ahinla Pathian, ahinla ka ti, zia i hetchianna ban ah chun Pathian thu a dingdetna, zia kingak ngamna i neina kha bitna ahi ti chu a kichian ma ma zing a, i hetchian chiat uh ahi. Ahinla, pianthakna i hung nei nung ua Pathian nasep dan a hung kisâng danglam a. Bang gual in a kisâng danglam em i ti ahileh, zia hukdam chate haw chun Pathian thu a hung mat tak ua leh, Pathian nasep kha a hung kipan a, Pathian nasep chu mu thei, het thei dingin a hung um pan ahi ti i mu thei ahi. Piangthak zaw ah hin eima lam kipat masak ngai ahi ti chu tua i Bible châng simnau, Joshua bung 3-na i simnau khan ei gen chian ma ma zing a. Tuipi San a kân ding ua khan, Tuipi San Pathian in a kangsak mai a. Jordan lui a hung kân ding ua hin Joshua in Israel chate a pui a, Jordan lui a hung kânna ding ua hin Pathian in a la kangsak masa pua, bang a bawl u e? Pathian bawm zawnte haw'n Jordan lui a va chawtuk ngai masa ahi ti i mu thei uh ahi. Zia mai ah chun le i zil ding ua poimaw chu, Pathian cha i hi tâk nung ua chun Pathian nasep chu ei lam i hung kipat phot ahileh Pathian nasep thil lopite chu hung kilang ahi ti het thei, mu thei dingin a um ahi. Châng 13-na, Joshua bung 3 châng 13-na chun, Leichung zosia ah Lalpa, Lalpa thuthung thingkuang zawn thiampute keng in Jordan lui tui a chotkhâk phat phat leh, a ti chu, Jordan lui tui sak lam ah kipat hung luang suk chu tan in, tan intin, ding den intin, kisia bum ziang ta'n a, a ti. Jordan lui tui a va chot masa tuk ngai ahi. Zia hi Pathian nasep hi a neu talua, kei sep kha mei puai ti ding a um puai. Jordan lui lai lam ah a va zap lut ua, a va pan ding uh a ti puai. Jordan lui mong a kam a chot ua khan tuipi a kang a, Pathian nasep mu in a um ahi. Pathian nasepna ding ah chun a neu talua a um puai. I nasep piak pau i het uh hi chun a neu talua ti umsak lo ding i hiu ahi. Tuni'n, kei zia gual mai mai ah chu, kei zia gual ah chu ei kikoi a, khawvel kivaihawmna hile le, dinmun khat, panmun khat nei ah i umna kha i ngaikhawk sek, i ngaikhawk sek ahi kha. Neilo ah um sâng ah chu maw, taksa dan tak ah chun Home Minister pa khu kum kit leh election kai hen la, ting ta hen la, Home Minister hilo in minister dang pe leu le, lungawi tho, a lungawi tho ngai chu. Piak lo le piak lo theina pi a piak leh maw. Ka gen nuam chu zia lam chu ei puai. Pathian nasepna ding ah hin a neu talua, kei â ding ahi puai. I het chiat uh ahi, a min chu le vak gen sese dang ka tin. Ei uh sung ah, kum dang ah um chiat a sa a, hotu khenkhat in, hotu ahi a la hina sâng ah a post niam zaw gual a gel ah la nuam lo pawl bang leh a la ki um thei ahi chu. Mihing i hina ziak uh hi ka hethiam i, ka ngaithiam. Zia gual kha hilo ahi. Pathian nasep kiti hi a neu talua a um puai. Eima i hung kipat ahileh Pathian nasep thupi kimu ahi ti chu mu thei in a um hi. Pathian in Joshua kiang in, thiampu 12 la têldaw ding, Pathian bawm a zawn ding uh, Jordan lui ah a chia masak ding uh, ti in thu a pia. Tichun Jordan lui tui chu a hung kang, amau a chia theng theina ding un a la ti piak ahi. Pathian thupiak a hung zui phat uh chun lamdang tak mai in ti ding hi'ntin, Pathian nasep thupi tak mai chu a hung mu tau ahi. Dan ei Bible châng simnau khan le a gen a, i mêlmateu ei zaw piakpa Pathian ahi dan a la gen a. Sam number 108na châng 13na hin le hitin a kizik a, vak sim ing ka: Pathian panpina jâl in hangsan tak in do ing ka tiu in, ama chu ei dote ei daw den piak dingpa chu ahi ngal a, a ti chu. Pathian muang ah a thu mangte haw chun ama dote, amau dote haw chu Pathian in daw den piak ding ahi ti kichian tak mai i Bible in ei gen piak ahi. Ziaziak ah chun i Khristian hinkhua ah mêlma bang gual i nei em, mêlma bang gual i la nei em? Zia la mêlma neite la zaw theina ding ah chun Pathian thu neucha kipat ah la hung zui to ah, la hung mat to ahi chun, Pathian in la mêlmate chu hung chot den piak ding, hung zaw piak ding ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Haksatna i tuak hun in Pathian thu ah kinga in, hangsan tak in zui leu hin ama chu ei dote ei daw den piakpa ding ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Hun chia tasate le i en a, tu hun le i en a ahileh lungkham um ma ma zing khat chu bang hem tileh, tulai ahi bang ziak ah Pathian nasep mu ding vang ma ma zing ahi diam ti hi dotna lianpi tak in ka koi a, la ngaitua ka ngai diam ka he pua. Tulai ahi bang ziak ah Pathian nasep mu ding vang ma ma zing a hem? Kei mu dan in a ziak chu, piangthakte ziak nangawn in le Pathian thu kiawi nuam talo, Pathian thu kimang nuam talo ahi ziakin Pathian nasep chu khoi a mu mawng mawng di? Tuni'n kipan thak i tiu. Tuni'n ei haw kipan thak i tiu. Pathian in na sêm theilo ei puai, sêm nuam lo ei puai, sêm nuam ma ma zing ahi hilele, nang leh kei in a thu i mat lo hi chun Pathian nasep chu bangtin en mu, bangtin midangte'n mu thei ding ahi vem? Tuni'n Pathian nasep thupite a kilat theina ding khop in Pathian thu mang hi tiu. Zia ding ah chun i kichial nuam ahi. Ka ngaitua sek a, bang ziak ah Pathian nasep thupi tak takte haw kimu talo, kigen talo, kilang talo a diam ti ahileh, suapite, Khristian piangthak kiti zingte nangawn le Pathian thu kimang nuam talo, kizui nuam talo ma. Pathian nasep sâng ah chu bang bang hi mi gen ni tam tai. Sapte'n excuse a ti a maw. Excuse kibawl tam ma ma zing tai. Kilepna ding kinei tam ma ma zing. I hau ma ma zing tau ahi. Zia chu ka hi thei puai, a ziak chu ma, Bible sim ding ka ti leh ka chate'n ei subuai, ahiloleh Bible sim ding ka ti leh khuti, pauchap ding ka ti leh khati, excuse ding, kilepna ding i hau talua. Pathian nasep kimu lo ahi. Biakin kai ziang nangawn leh tu zingkal lungdam um a, biakin i dim mat mat mai a, lungdam um ma ma zing a. Biakin kai zing nangawn leh ka hung kai man puai. I kai man lona ziak chu pha tak cha sut di le hin, Pathian thu tawh te di le hin khoi zawk chu ngaikhawk zawk ding ahi diam? Mite ngaituana leh nang ngaituana chun reasonable sapte'n a ti a maw, bang he ei pau ah chun a kilawm tak tak ngen um kha mai thei ahi. Ahinla, la tepi pen kha hechian ngaitua lechin a tepi kham tak tak na di. Ka bawl man puai, ka hi man puai, ka kai man puai, a ziak chu, a ziak chu di bei lo ahi. I bawl nuam ahileh a ziak ding bei lo ahi. Ahinla suapite, Pathian nasep lah i mu nuam ngal ua, Pathian nasep thupite lah i doi ngal ua, eihaw'n a ziak chu, a ziak chu a thumat lona ding a ziak chu i hau talua sua la. Tunin kingaitua thak i tiu, kingaitua veng veng i tiu. A ziak chu Pathian thu va zuina ding sâng ah khan a poimaw zaw tak tak em? Mite'n bang gual tiang in Pathian thu a la mang em? Ziate haw chun Pathian nasep thupi bang gual in a mu em ti le tamlo chan gen to nalai leng ka nuam a. Ngaitua sek a, i thumat lonau, Bible sim manlote, i pauchap manlote, thil dang Pathian na i sep manlonate haw, i biakin kai manlonate haw, hoi tak cha i sut det det, i sut det det ahileh maw, thumat lona ahi ti kichian ma ma zing ahi. Pathian thu zui lona ding, Pathian thu mat lona ding ah hin excuse ding ahiloleh kilepna ding hawl leu chun tam ma ma ding. Zia chu ahileh chu Pathian nasep chu mu ngailo ding la hi. Midang in le mu pua'n tin, nang le mu lo ding la hi, tina hi mai ahi. Suapite, piangthak masang hilo, piangthak nung ah chun Pathian thu zui, Pathian thu mat chu a poimaw masa pen, i nasep ding ua poimaw masa pen chu ahi. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 5na châng 5, châng 6te kha la sim tau, bang thu um e? Simon Peter chanchin a la um a. I Lalpa Jesu Khrista khawvel a len lai ahi. Simon Peter zan khawvak kei a len a sep a, sanga khat le man lo chu i Lalpa Jesu'n zingkâl ah chun, lethuk lam ah chun la len sep in, ti a sawl lai a khan, Peter â ding ah chu gel hak tho ding ahi chu. Khawvak lai a len kisep ngailo, zia bep chu hilo a, a lethuk lam ah le len kisep ngailo. Sanga man dingte'n maw, i kawng chan tiang thuk le kisep bêk lo chu len ka tângpi chu a dong, dong cha cha, i khukbûk chan haw ahilo, i khuk sâng a niam zaw haw lak le kisep hi bep ahi chu. Kuama chan din tum tumna chu len va sep vul vul ngailo mawng mawng ahi. Bombo chu kisep a maw, len kisep ngailo ahi. A bang chu hileh, Peter in, zan khawvak in ka sep tau, bangma ka man pua, sep pua'ng ka, a ti e. A ti puai. Zan khawvak in ka sep ta, bangma ka man. Ahinla, la thu'n len chu sep kit ing ka, a ti. Peter â ding ah chu haksa ding ahi. Len vak sep mai chu haksa ding bep hilo a, a thu vak oi pen haksa ding ahi chu. Zan khawvak sep ta man lo a gim ding dan chu. Zan khawvak a lui dung a len sep a, zan khawvak kiti chu nuam ma ma lo pial ding ahi chu, gim ma ma ding ahi. Hilele, la thu'n sep ing ka, a ti. Lethuk lam ah chun a len a sep ta. Bang a ti a leh, tampi tak mai a awk a, a len ah chun sanga tampi tak mai a awk a. I Bible i sim mai leh, a len le ek hial, kêk hial, pha zo lo a kêk hial ahi tin Bible in a la kizik ahi kha. Peter in Pathian thu, Jesu Khrista thu a mang a, bang a mu em? Thil lopi tak mai. Len sep ah sanga man a la kivâk pa'n a sanga len sia a mat tamte lak ah le a mat tam diakna thil mak tak mai chu a mu ahi ti i heu ahi. Tunin Pathian in thilmak a bawl la mu nop a, Thagau Thiangtho nasep nangma a kilat ding la nop ahile, Pathian thu mang a, Pathian thu mang lopi a, Pathian thu zui lopi a, Thagau Thiangtho nasep, Pathian nasep thupi tak tak ei a kha um ding ah kinep, en le mu ding ah kinep mai chu zu um theilo, thil um theilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Lamdang tak mai in Peter in khatvei ah a thumatna chun thil thupi tak mai, Pathian nasep thupi tak mai chu a mu ahi ti i heu ahi. Khatvei a thumatna a lawtin tâk ziak ah chun, zia sâng ah thil haksa zaw, na haksa zaw sêm ding ah chun a ti leh le a kipan ngam ta hi. Peter chu zia sâng ah, lenvakse sâng ah haksa zaw ding ah chun le Pathian thu a zui ngam ta hi. Tuni nang leh kei in Pathian thu i mat ngam tak tak lona, i ginmaw sekna, i muan ngam tak tak, i kipat ngam tak tak lonau hi bang ziak a hem? A bul ah kha le, a nopcha kha le a la zui lo sek i hi ziak un a haksa zaw chu bangchi zui mawng mawng hi. Thil um theilo hi mai ahi. Haksa zaw a bawl chu bang hem? A kipat ngamna chu bang hem i ti ahileh, Chanchinpha Mathai ziak bung 4na châng 18 ah 20 kha sim le chin aw. Peter kiang ah chun Jesu'n bang a gen a? Sanga mat sâng haksa zaw ding ah a kona chu bang hem? Mihing man ah hung siam ding ka hi, a ti leh zui ziang ahi chu. Ei zui in, mihing man ah hung siam ding ka hi, a ti leh zui ziang ngam tai chu. Bang zia? Khatvei thu mat ah sanga matna tampi man ta hi ziakin maw, Pathian in thil thupi a bawl thei ti hetchian tâk ziakin a haksa zaw, haksa zaw malo di maw. Len, tui lak ah len se lut ah sanga awk leh pha awk lo le khawk lo, zia se se ziang sâng kha mihing va mat chu haksa ma ma dei chu maleh. Hilele zia ding ah chun a kipan ngal mai ahi. Peter in a zui ngal a, mihing man hung siam ding ka hi, a ti chun a zui ngal a. Bang hung ti leh, Peter a lawsam em? Lawsam lo hial ahi. Pentecost ni a thugenna chun Nasepte bung 2na châng 14 kha sim le chun, Thagau Thiangtho a hung chan zaw nung ua chun Peter in thu hung gen a, mi 3000te haw'n pianthakna hung nei zaw. Bung 2na châng 4na lam kha i sim ahileh, mi 5000te haw'n a sermonna chun pianthakna hung nei kit u. A thupi hilo. Pathian nasep thupi zaw sêm a mu chu la. Suapite, a thu mang leu hin, neu le le bang mang phot leu hin, Pathian in thil thupi chu ei sepsak ding, eima mang ah chun hung siam ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Peter thugenna i Bible ah kirecord dan ah chun 8000 lam a hung ding pai ziang ahi. Nasepte bung 2na leh bung 4na sung i sim le le, mipi 8000 lam in pianthakna a hung nei tau ahi. Ka gen nuam chu bang hem? Pianthakcha ka hi kiti nung ua, pianthakcha i hi nung ua a poimaw masa pen chu bang ahi em? Pathian nasep maw, ahiloleh a thumat khoi zaw he poimaw masa chu? A thumat, a thumat kha hi ti hetmil lo ding ahi. Piangthakcha ka hi tai ti, Pathian thu kigen le limsak lo, kua'n Pathian thu gen le le limsak lo, kihepi ding tite haw, Pathian ei hepi dan a gen le le limsak lo, eima thu thu a Pathian nasep gua, a thu mang lo pi eima doi dan a sep gua chu chia lo ding ahi. Zia chu um theilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun a poimaw masa pen chu a thu mat ding, a thu zui ding. Pathian thu mat kha a poimaw masa pen ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh i hetmil kei lo ding ua poimaw kit chu Pathian thu zui ding, Pathian thu mat ding i ti phat tak leh haksa leh lau um tak gual in le a kilang sek ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible châng simnau Jordan lui tui a kân ding lai ua hin bang gual in a um em? Pawltak hun hileh châng 15na chun bung 3 châng 15, Joshua bung 3 châng 15, pawltak hun hileh Jordan lui chu a kam dim ah luang sek ahi. Jordan lui lianpi tak mai a kam dim ah luang ziang. Zia hung kang hin la, Pathian bawm zawnte'n Jordan lui va chot mai ding chu mihing mu dan ah chun lau um ma ma ding ahi. Tizat um ma ma ding ahi. Zia bep chu hilo in, châng 15 pat 17 tiang kai sim a leh a gen a, hung sim suak sese ta pua'ng ka ti. Tui a hung kang phat ah chun amau chu Pathian bawm zawnte chu a lai lam in a ding tau. zia Jordan lui a lai lam ah a dinnau a zawnnau ah chun, mipite haw, a chiate haw chu le ngaitua unla, a zawn ah a dingte, Pathian bawm zawn a dingte ding chu le vak ngaitua tiam u. Zia lam ah hile tuipi a kam dim a luang ziang pen kiting tan, zia lam ah hile tui bei diak lo dim a, a luang kha um pua le chu. Zia kikâl ah chu din mai ding chu suapite haw, la ngam na ve? Haksat ding dan chu, la um ding dan chu ka ti chu. Zia ah chu chia ding, i chia lai ah chule maw, video a hung siam khenkhatte khun, tui kitinna chu sanga tai vel haw lim ding bang le vak siam u maw, a kilawm dan ding a siam u. Ka gen nuam chu vak kisa peng veng ti maw nang un le. Zia lam ah hile tui a bempi kiting ziang di. Zia lam ah hile um tho di nang a lai ah chia mai ding. Zia kha kimat kit theilo ding le hilo. A dal dam kisiam le hilo. Maw, mihing ngaituana chun as i ti lo leh chu gen di le kihet lo hi ken chu. Lau um ma ma ding ahi. Hilele, Pathian thu ahi ziakin, Pathian thu a mang u, Pathian in thil lopi tak mai a musak ahi. A hinnau phal khop in a pang u ahi ti le hin, kichian pen in e. A hinnau phal khop in a kipia a, Pathian thu a zawm ahi. Zia chun Pathian thil hi lopi tak mai chu a mu ahi. Tuni nang leh ken le Pathian thu i matna ding ah chun i hinna phal khop in Pathian thu mang phot phot le hin, Pathian nasep thupi chu en le mu hitin, midangte'n le mu ding ahi. Zia i gen leh, i gen ding ah doi um chanchin chu Esther chanchin kha. Esther chanchin i he chiat a chu la. Khristian hinkhua ding ah poimaw ma ma zing chu. Esther in bang a gen e? Ei la pauchap piak un, an ngawl in ei la pauchap piak un, ken le an ngawl in pauchap ing ka ti. Dan gual hilo le le, ka thi le le thi tang ka, ka mangthai le le mangthai tang ka. A kipiak zawna chu ka ti. Pathian thu tawh kituak ah hinna ding ah chun hinna phal ngam ngai. Hinna phalte'n Pathian nasep thupi zaw diak mu ahiu ti Esther bung 4-na châng 16 lam kha sim leu chun mu chian diak ding i hi. Pathian nasep thupi tak mai mu la nop a, mu i nop u ahi chun a thu mat ding, a thu zui ding ahi. Kochuam sung ate haw hi mihing thu mang gual ah kigel ding hilo ahi. Mihing power ei sawl, mihing power ei bawlsak am leh amau tawh Pathian kâl thu hi ta ven ti. Ei chun i hi ding dawl kha hile, i hotute'n bawl ding sep ding a ti kha bawl phot le hin, Pathian thilbawl lopite hung mu ding i hi. Suapite haw, Khristian hinkhua hin doitêlna, Pathian thu mang ding maw, Pathian thu mang lo ding ti'n i um zing ahi. I gen tâksa gual ah chun, Pathian thu mat ding chu lau um leh danger ma ma zing, haksa ma ma zing gual in a kilang sek ahi. Ahinla, zia chu i mat ahi chun bang a ti em? Bang gual in hung um sek em? Pathian nasep lopi tak maite chu mu in a um sek ahi. Daniel, Pathian thu dungzui in a um a, sakei bak nei kul suk in bangma ti puai, thupi sau. Eihaw i ngam diam u? Sadrak, Mesak, Abednego te haw meipi suk in sêl ut in a um ui, Pathian thu mat suk un bangma ti pua, thupi sau. Eihaw i ngam diam u? Pathian in zia tiang tiang ding chuleh ei chian kha nai pua, ei chian leh ei chian khel lo mai thei hi. Ei chian ta leh le, tuni chu vak kigen se ta na e, zing bawl tak ka, ti tei u chei haw chu. Zia chun Pathian nasep thupi bang ti kilat di. Ei le ei le ki awimaw kha, a la kikhuti da ta mai kha la hoi ti hi, i ti tun tun kit zel, kisik ma ma. Pathian nasep thupi bang ti kilat mawng mawng di. Ei le ei le ki awimaw kha pa umte i hi chun, suapite haw, Pathian cha i hi nung ah chun, Pathian nasep thupi tak tak kha sepdaw ziang guat sâng ah chun, a thu cha kha vak mang le chin, Pathian nasep thupi kha zia khan kilang ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Hukdamcha i hi nung hin Pathian thu mat chu poimaw ma ma zing ahi. Tichun Pathian in eima a na sêm intin thil thupi takte haw mu ding ihi. Pathian thu i mat lo ahi chun Pathian nasep thupi mu thei ngai ngai lo ding ihiu ahi. Jordan lui Joshua'n a kânpina ding ah hin Pathian in Tuipi San a kân a, a kangsak gual khan a masa'n a kangsak puai. Thiampute'n, Israelte'n Pathian bawm zawn kawm in Jordan lui a chot masat uh ngai kha. Zia gual ah chun Pathian nasep thupi nang leh kei ah kochuam ah hi hung um theina ding ah chun Pathian thu mat kha poimaw masa pen ahi. A thu mang ah thil thupi tak mai, Pathian nasep thupi tak maite kochuam leh i mimal mal uh tukum ah hi i mu ah i chan theina ding un a thu tawmchai gen thâkte chu phat chan ding chi'n hun mal ei sawmpiak ta inla, chan chun hung gen ke, kipâk e.